Today, let's what? Avocado. Okra, talong, katumbal. May katumbal and talong. Ito. Sabaga mo. Ano siya? Kalabaso. Kalabasa. Hindi ba kapit? Let's pick some okra. Gagawin mo mapilas pa kung nakawin. Hay ko sa okra. Sa din na side na kuha kami na ano. 1, 9, plus. May 6 pa nga na gulang. Sa piyak na side. Tudlo sa piyak ka sa'yo. Ito. Okay, let's go. Sa na side. May gulang. Di kag may bata. Hello guys. Nainom ko ni ano ko. That's mean wow ko. God guys. Let's gun eggplant. Where's the eggplant? Here is the vegetables eggplant. Small or big one. Pili. Pick. Oh. More harvest. Ano yung narabis na mo? Okay lang. Pero, ano po? Down ka kalabasa. Guys, dang kalabasa. Hindi! Kaysa Katumbal. katumbal. Kamakahang na. Sige, pagita. Dito ba ipong ano? Okay na guys. Kubong.